Panda, bo panda no organize khenai chini brom nang. Pa wo khnai bang kong tongnai, chini Deputy CM bono hambai mario, bro ba tong atan tao. Abin khe ang hambai mario, chini brom nang. Ata Boboranjan Reang, chini Honorable EM, bini bihikni team no, Hojagiri ni team hiye 2001 o poila Japan o 2 mas thang yang sao. Mo panda o chwng yapha kholainai bini bo epho. Ake chini Honorable EM joto khlai kla kaham. Bwsa kolulu khe naithok tongnai ang phayung Sohel. Bini bo epho ang khakchangma hambai maya phaio. Ake chini Waitok chemphom kha baya, chini brom nang, wngkha o tupi nang. Chini hogra Honorable MDC, Ata Ananto Debbarma no hambai maya phaio. Akhe je burchok buram, singma baiye thoithaio, 80 bosoro yaklai tongnai pho, bini kok bano khna khe, latha twiye thuthaini baiklai mam sao. Abo ha chini dynamic MDC brom nang. Ata Rabindra Debbarma no hambai maya phaio. Khe joto tini TWF ni President je stage o tongnai joto brom nang rao, khe nang joto naithok, lovely audience ono. Aini jibono poila Debbarma mangnwi ba khoknwi ang malai mono wngha. Chini tao exhibition officer Bipin Debbarma, akhe tre khe akhe chini Khumulwngni Music College ni je in charge tongnai Sorot Debbarma, ani satro jibono. Tini Maharaj Pradyot Kishore thangha hinwi je choba song samoni bisingo. Tini ang Debbarma takhuk bangma, aini thoi krung ya krung hang bo panda bo, tini Maharaj no hambai maya phaio. 2010 o jokhon ang Agartala phaiphuo, aini takhuk rok tongo Debbarma je ang bai. Mani huksini achai yapho achai modei khe ano maya khe tongnai rok bai. Borok bai mai chalai phuo ano sao monai, thani tharuk twi di, hingkhe tharuk monchi yang tong hangkhe, mai muisu no thang tuak mano tharuk hi. Tharuk to chwngkhe phai khosi phio. Hingkhe ang tamo tharuk bai ang ba si siya le ai bi hiya. Hai, mai khokjaknai, mui khokjaknai abo twi di sao. O bai, ai bi bole chwngle phai khosi hiyo. Hingkhe abo dei khe chwng kokma tini o ang khnadi, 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 ang tini chini Kokborok ko ang 70, 60% ang chiha kaham kheno. Pubre phukle ang pore tong phukle chini Debbarma takhurok bai ang bodi khe halai palai khe krunglai maya khom phukle Subrai Jisu le chwngno la phainai je poito khlainai rokno himo ganang belai khe sakthai rwchapnai kintu rwchap lamaya. Sur bo siya, kokthai bo siya ni bagwi. Tini le ang rwchap maio. Mami khe bo mani phai, chini thanghani phai. Omo panda o tini takhuram khorono, tini bo tula sikhoni bo stage o bachai ang kabom chuo. Tini Maharaj Pradyot Kishore chwngno bo thanghani nokhong. Dopha krungya krungya mani bo lama nil bai tausa hai khe chwngno snam riha. Omo panda o takhuram khoro. Tini bo thanghani, bo chobani, bo bas tini thansa festival ni maitome o ani takhuk khu Debbarma takhurao ba tini Jamatia tongkhe. Chini msio tini Bru rok bo tongo. Ang jotono kabongnai. Chwng thoi krungya chwng krunglaiha. Bahai krungya chwng krunglaiha takhurao. Thoi le tang khe suye kak thango. Kintu bahai le su kak ya. Omo panda o tini o chwng bahai krunglaiha, thoi krunglaiha. Jati chwng krunglaiha. Chwng risum doi khikrok thangha. Chwng khe risum chwngna khe pejo hinphio. Pejo doi chwng busko thangha. Omo panda o chwng tei priyanai kroi. Chini dophani doi thene hogra Maharaj Pradyot Kishore tongo. Bini sakthaimo bai, bini leadership bai, chwng Tiprasa 19 dopha chwng dai khe tei khukma mainai. Hinkhe tini o chwng thangha wngwi choba khlaima tongmani kmani karono hinkhe dopha yoksanai. Bo ha chini din salsa tongmani. Bini wngsa bai chini yakni spleh la ha, buddhi bai khiye. Tini thanghani lama doi khe, rajani sathaimo bai khiye. Chwng tei ba chini o pherao lani ma bo se chini choba. Tini chwng thanghani hiyo, bo ha chini bagwi, chini wngsam twi bagwi. Tini wngsam twi chwng sboni bagwi samung tangwi ma tong. Tini chini youths, chini school ni satro rok, college ni students, university ni students, broni bagwi chwng chini wngsam twi chwng samung tangwi tong khe. Chini bo chini wngsam twi buktwi lama tong. Chini wngsam twi buktwi lama tong, chwng drugs chalai tongo. Tini ang school ni student rokno nugo. Nok tini miya o rokmo, nok tini kopsa chahala, kolsa chakha. Ma abo drugs chai khe chwng thangya de. Bini wngsa phatharni foreign countries, samo Burma ni twinai, Bangladesh ni twinai. Chwngno borok bachai slai bai tham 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 khe kok maya ni thaisa si ble. Chwngno borok bachai da bai chor maya ni thaisa si. Chwngno tawa drugs bai no borok buthai tongo. Drugs bai no chwngno kokthai tongo. Hinkhe chwng bo thansa, thansa, thansa hinlaiye. Choba khailai bubagra khaklaiya se chini bai chri ye. UNO pento chwng bung thangya chini bai chik khoye thangha hiye. Tiprasa rok odhikar nango hiye tini. Khas phatharo poino kok ma twisa tongmale sponi bai hinkhe chini generation ba pandao. Tini chini msa twi drugs chalai pheilaye. Niji niji mthi chai thoi tongha singkhe. Boha thangha hiye boha no odhikar no saile twi chwng malap. Ang ba pandao tini bo mai khorang hna tonai. Aini khajani rangjak rok, takhuk khu, chini bahai krungya krunglaima borok, thoi krungya krunglaima borok takhuk rok. Chini kok bru bai samo tongo. Bru bai brai malai ha singkhe, dopha yok sanai pho. Bru bai brai malai ha singkhe, wainjo hinkhe chini thong sungmo jaga o, o khi krai nangmo jaga o, ba bai oi, tere waisa ano bachai sini wainjo rok khe ma kanai pho. Chini Tiprasa hinkhe, wa bai baksa khe lauye chwng khe chanai pho takhuk rok. Omo pandao chwng bru bai nrao brai chwng malai kha. Sponi netrite chwng malai kha. Bubagrani sok khe moi chwng malai kha takhuk rok. Omo pandao chwng tre wananai kroi, chwng kriyanai kroi. Chini thanghano chwng tre kok khe bwskango twi saye. Chini odhikar no chwng tre waiha bo hano pherok lanai. Bo se tini ni bo thangha festival hoite chwng spai taya ma thanglainai takhuk rok khuro. Omo pandao 5 minutes himo bangsa balai thangha. Khakchangha jotono tre waiha aini takhuk khurokno khe chini khnai bang khe kla naithoknai chini Deputy CM no bo pandano naithok khe songsamani bo pandao chwngno thangha khemani bo pandao chwngno spirit twi samani bo pandao chini chwrairokno encourage khemani bo pandao bono belai belai khe khakchangha jotono hambai.